anṣuf yes-went la chaîne-agi n teqbaylit. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem Nutella, ass-agi nnuba imecṭaḥ. Yeɛni ula d imeqqranen ḥemmlen-tt, ulac ur nḥemmel ara Nutella. Donc sɛiɣ dagini tlata lkisan leḥḍa en poudre. Donc lqis d wagi, s lkas-agi i qaseɣ. Tlata lkisan leḥḍa en poudre. Sɛiɣ dagi lkas n cacao. Cacao, akken i kent-id-nniɣ toujours, qqareɣ-kent-id, ilaq ad yili la qualité lɛali. Donc d aqehwi, akken ad yesɛu le goût lɛali. Sɛiɣ dagi lkas n sskeṛ cristallisé. Sɛiɣ lkas la margarine neɣ udi, akken i kent-yeɛǧeb. Donc sseḥmaɣ-t. Sɛiɣ dagi lkas n waman, aman ilaq ad rekmen. Donc sɛiɣ dagi snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. Tin yesɛan l'arôme noisette, ad s-texdem snat tɣenǧawin, akken i kent-yeɛǧeb. Donc ad d-nernu cacao leḥḍa-agi, tlata lkisan leḥḍa, yiwen n lkas n cacao. Cacao, qqareɣ-kent-id toujours, safemt-t, yesɛa tiɛeqqayin. Voilà. Ad t-nerwi akkagi. Donc, ad s-nernu lkas n sskeṛ. Ad s-nernu snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. Donc, ad s-rnuɣ la margarine, ssefsiɣ-tt-id. Voilà, donc dagi nkumaṣi ad s-nesmiri aman. Aman, nniɣ-akent-id ilaq ad rekmen. Donc ad s-nxeddem aman alamma teffeɣ-d akken i ɣ-yehwa. Donc llan wid i tt-iḥemmlen d tazurant, llan wid i tt-iḥemmlen d liquide. Donc aman deg ufus-nkent i yella. Ur tettumt ara diɣ ad tekcem ufrijider, ad tejmed, ternu ad taɣer. Donc, nekk xedmeɣ-as lkas n waman yeḥman, rekmen. Ma tebɣamt ad s-ternumt, rnumt-as. Ma tebɣamt ad tesneqsemt diɣ, akken i kent-yeɛǧeb. Voilà, ad tt-nerwi akka, après ad nerfed mixeur, bras mixeur neɣ batteur, akken i kent-yeɛǧeb. Ad tt-nerwi diɣen waḥed 5 dqayeq akken ad tuɣal lisse. Voilà. Donc, ad d-refdeɣ mixeur, ad tt-miksiɣ 5 dqayeq akken ad tuɣal lisse, ad d-uɣaleɣ ad tt-id-teẓremt amek i d-teffeɣ. Voilà, donc ad tt-nmiksi. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, Nutella d ayen tewjed. Amnemt-iyi a yessetma, teffeɣ-d bninet aṭas, aṭas. Donc, ulac Nutella fait maison nnig tagi. Fkiɣ-ak-id la vraie recette. Ssarameɣ ad tt-id-txemmemt, ad teẓremt amek i telha. Donc, juste un conseil, le pot i ara tt-tegremt, stérilisemt-tt. Serkmemt-tt 10 dqayeq deg waman, i wakken ad ruḥen akk les microbes. Ad tt-tgardimt ddeqs deg ufrigu, ur tt-yettaɣ wara. Akken i teẓramt ulac les conservateurs. Donc, ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo n wass-a, xemmemt-iyi-d j'aime, encouragez-iyi ad ẓreɣ teɛǧeb-akent la recette. Donc, ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu.